Кога некој ќе ме праша нешто за Тоше, мојот одговор секогаш гласи дека сакам моите деца да бидат такви како него. Токму со оваа реченица го започнав интервјуто со Миро Буљан, истакнат хрватски композитор и продуцент. Име и презиме кој такако е познато на Балканот. Досега има соработувано со неголемите балкански имења, меѓу кои нашиот Тоше Проески. Имено, Миро работеше на последниот албум на Тоше, Игри без граници, за кој Тоше на последната промоција изјави дека тоа му е најдобриот албум кој некогаш го направил. Процес рада е био забавен. Најме са Тошем увек било забавно радити, јер е био страховито музикален, страховито посвечен то, значи то што е радио, не радио, како би то рекао, онако, тек тако, него то радио са таком едном страшчу и са таком уносом емоције да е и вукал и мене. Ја сам веќе био тада стари Вук, имао сам и доста хитова, али негова енергија ме е стварно опила. Па гле, природно е да увек увек и сваки изведжач каже за свој задњи албум да му е најбољи, али ја мислам да су негови најбољи албуми тек требали доќи. Вела дека Миро го познава Тоше длабоко во душата. На тоа тој ќе каже: "Па могу реч да го од сих суродника сигурно најбоље познам, и увек каде дошо Загреб био код мене или е спавао код мене или они Лиља су заедно проводили време со мном и мимо студија и кроз студио. Ја га кога ме неко пита о њему, ја сваком кажам да то да би волио да су и моја деца тако. Јер има едну, тако едну искрену дечју непатворену љубав према живот, према животу, према пријателима, према некој својој љубави, према деци. Био е, ја га стану држам како неко мало заиграно дете. Па некај специфичан анедоти се сад више не могу сетити, али се могу сетити могу се сетити recimo неких дружења кога смо се знали скупит код мене након снимања и сад ми седемо на терасу, мало се опустиме, смо били у студио по 8 до 10 сати, а у студио ни е едноставно бит, мораш бити јако концентриран да би то све имало смисла, јер се рад у студио не опрашта грешке. Најмање грешка се осети, а остае заовек. Кога нешто снимиш, тоа ти остае заовек. Па да не би сад тоа било заовек, мораш бити мега концентриран. А та мега концентрација те толку исцрпи да сме сви обично отишли код мене, па би, не знам како, ко неко би направио чај, неко каву, неко би попио чашу вина, неко би попио чашу пиве, а њега нема. Ми сви седимо, он се само се извуче и оде на горњи кат код мене у студио и тамо чашка по клавиру. Значи, ретко кад је он би седио с нама можда 20 минута, сам би некако потихо нестао, оп и оде горе. Иде далје, значи свира. На самиот крај го прашавме дали постои ништо што сакал да му каже, но не успел. Па, толку сме тога рекли едно другом, не постои ништо што му нисам тио речи, а опет постои све што му нисам тио речи. А то све е оно што би носио живот и наша дана сурадња и некакво дружање кроз живот. Мене е едноставно, онако, као негов, па нечу чак нечни сурадник, него и пријатели, ми е жао да еден тако стварно квалитетен момак се никад не остварио ни као обителски човек, ето прекинути живот прерано. Мислам да би био гениален тата. Среќен роденден, Тоше. Сигурно ќе изгледаш одлично на 41. Ќе го задржаш оној неверојатен шарм и насмивката која топи. Ќе беше пријатен, смирен, внимателен. Олицетворение на праведност, чистина, среќа, скромност и љубов.